Biag ti tao. Ket ita, sipapannakkelkami a mangisagut kadakayo iti sabali manen a pakasaritaan nga inkam pinauluan, ti sakripisio ni Nanang. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Nasayaat ta addakan, Maximo. Awan bagastayo. Kasangsangpet pay lang ti tao. Problema a dagusen ti paspasabatmo. Ha? Napannogak a naggapu iti trabahok, Linda. Ken maysa, kabaelam met ti agdiskitar iti bagas, a. Apay, inutilka aya tapno saanka a makadiskitar? Maximo. Tumulongka met, a. Dimo iyasa amin kaniak. Makitinnulongka ta agasawata. Dakkelen ti anakta. Sumapulka met ngamin iti panggedam, a. Ta ni, marigrigatanakon nga agtrabtrabaho. Adtoyen ti bagas, anakko. Ken adda innayonko dita a sardinas ken itlog a sidaenyo. Bassit laeng, Tatang. Ta gumatangakto met laeng no mangted ni Maximo iti kuartana. Ta ni, amangan no awan ilakoyo ditoy istoryon. Adda, agpurchesakto manen a no maibus, anakko. Pasensiakayon, Tatang. Imbes a siak nga anakyo ti mangtulong kadakayo, saan ta siak met ti tultulonganyo. Ay na, dimo panunoten dayta, Linda. Ta saan a maymaysa ti aldaw. Ngem, dikay madanagan, Tatang. Ta no bumaknangakto, dikayto pulos baybay-an. Ala, iyawidmo ngaruden dayta. Tapno makalutokan. Ta amangan no ungtannaka manen diay asawam. Ayan ni Aaron, Linda? Nakaturogen. Ringam, immal-aldawan a matmaturog. Apay aya? Ania ti ipaaramidmo ta siak laengen ti mangaramid? Baonek a mapan umutang iti arak idiay istor ni lolona. Wenno dawatennak ketdin. Total, lolona met. Ay, adun ti utangtayo ken ni Tatang, lakay. Ania koma ita? Apay, pabayadanna pay la dagiti utangtayo ti istorna, ket anaknaka met? Mabankrupt met ti istorna no ditay bayadan. Uhu! Adu la amin. Ala, ringem ni Aaron, ta mapan mangala iti arak. Kurang ti ininumko. Isu nga awan mabatbati a sueldom, ta iderdiretsom iti arak. Agtalnaka, Linda. Ta amangan no matapiska. Yalanak ketdin iti arak. Papanam, Linda? Nagsapaka a rummuar? Innak ag-apply kas babaonen idiay balay ti sigud a maestrak iti high school. Agkasapulanda kano iti babaonen, lakay. Mano met la sueldom idiay ngay? Ag-abroadka laengen. Ha? Awan busbusentayo a kuarta. Adu ti ma-applyan dita apply now, pay later. Daydiay ti applyam, tapno bassit ti gastosem. Ha? Dakdakkel ti sueldo idiay abroad. Suroem man ti agarapaap, sika, Linda. Isu nga awan aasensuam, ta awan pay arapaapmo iti biag met. Adu dagiti arapaapko, Maximo. Isuna laeng ta kasla diak kabaelan ti mayadayo kadakayo iti anakta. Dakkelen ni Aaron. Mabalin a panawan daydiayen. Addaak met a mangasikaso kenkuana. Ket kasano ngay no agtrabahoka? Asino ngay ti kaduana ditoy balay? Saan a problema dayta. Adda ni tatangmo. Adda dagiti kakabsatko. Adu ti mabalinko a pangibatian kenkuana. Ala, asikasuem ti panag-abroadmo, Linda. Ag-applykan. Bareng mapagasatanka. Tapno pumintas man met ti biagtayo. Ken tapno makatulongka met kaniak. Ket pangalaam ngarud ngay ti gastosem nga ag-abroad, anakko? Tay fly now, pay later ti applyak, Tatang. Ket uray man kasta ti applyam, adda latta gastosem, Linda. Umutangakton a, Tatang. Ket diay asawam, apay awan maitedna aya? Awan mabatbati a kuartana. Ta pagin-inumna iti arak. Ay, unay metten daydiay nga asawam. Kunam lan asino a kasingpetan idi agar-arem kenka. Ngem ita metten, rimmuaren ti pudno nga ugalina. Diak kayat a pumanawka, Nanang. Aaron. Agtalnaka man, Aaron. Dimo ket kayat ta maaddaankanto iti kuarta. Paw-itannakanto ni nanangmo iti kuartam. Gumatangkanto iti cellphone ken bisikletam. Mabayag met iti papananna. Mabiit laeng. Nanang. Maximo, kasla diak kabaelan a panawan ti anakta. Ay, agtalnaka. Naipagnam la ngaruden dagiti papelesmo. Kasta la iti damo, ngem mairuamkanto met laeng. Maximo. Uston man, Linda. Kasano a di agsangit ti anakmo? Ket sika met ti makaad-adu nga agsangsangit. Imbes a patibkerem ti pakinakemna. Diak la ngamin malapdan ti aglaningit. Nasakit ti barukongko a mangibati iti anakta. Ha? Imbag ta addakayon, Tatang. Mabutbutengak ditoy balay. Ania koma ti pagbutngam aya, Aaron? Awan ti al-alia. Dika agtakro-takro tapno dida ibaga a baklaka. Mabisinakon, Tatang. Ania? Ay, apay, dika nagluto iti kanem? Awan met mailuto. Ala, ala, inka agluto iti danum. Ta aggataska pay laeng. Awan gatas, Tatang. Ania? Sige. Uray kape lattan. Agkapeka tapno maep-ep ti bisinmo. Ay, agyamanak. Makainanaakon. Nalpaskamin a nangrabii kadagiti amok. Ken nakainnawak metten. Nakadalusakon ditoy kusina, isu a sumrekakon iti siledko. Sapaek ti maturog, ta masapaak manen nga agriing inton bigat. Kailiwkon dagiti agamak. Kumustada ngata metten? Leda! Leda! Ha? Ay-ayabannak ti amok. Apay ngata? Yes, ma'am! You go, open the gate. My visitors are coming. Ha? Rabrabii? Adda bisitana? Ah! Make it fast! They are waiting! Yes, ma'am. I will go now. Ay, naimbag la ketdin. Ta padak a saan a nalaing nga ag-Ingles ti amok. Agkinkinnaawatankami lattan. Ta agpadakami met a trying hard nga ag-Ingles. Ay, kunak la no makainanaakon, ngem saan pay met gayam. Ilutuan ken idasarak iti kanen dagiti amok ken dagiti bisitana. Makaturturogak a talagan. Ngem anusakon, ta no tubngarek ti amok, amangan no papanawennak. Hello, Linda. Nasayaat ta immawagka. Ta ne, awanankamin. Nagsueldoka met siguron. Bayadak pay ti utangko iti agency, lakay. Kaano ngarud nga agipaw-itka ngay? Uppat wenno lima a bulan pay siguro, lakay. Nagbayag metten. Aganustayo pay laeng a, Maximo. Ay, ania ngarud ngay? Wen a. Ngem umutangak ditoy. Ta talaga nga awan gastusenmin. Ha? Ay, idiam pay la ngamin ti arak a, lakay, tapno adda gastusenyo ken ni Aaron. Wen, insardengkon. Dua nga aldawen a diak nag-shot. Bassit ta talaga ti sueldok, isu nga agkurang. Isu nga umutangak, wen. Bayadamto no agsueldoka. Sige, Maximo. Basta dimo baybay-an ti anakta, a. I-guide mo iti panagadalna. Wen, dika madanagan. Nalaing ti anakta. Uray saan nga i-guide daydiay, ta nasaririt. Immala kaniak a nalaing. Oh, adtoy ti kuartam, Aaron. Ha? Nagsueldokayon, Tatang? Saan pay. Inutangko dayta. Bayadanto ni nanangmo. Ay? Saanak nga agawid inton rabii, a. Ta adda papanak. Inkanto pay la makiturog idiay balay da Antim. Diak kayat idiay, Tatang. Diay ayan ni Lolo ti kayatko. Ay, saan. Amangan no brainwasennaka daydiay a lolom. Ti la ibagbagananto manen kenka. Basta idiay balay ti kabsatko ti papanam. Nayonak ta kuartam. Adtoy. Gatangem amin a kayatmo, Aaron. Nasayaat ta immawagka, Linda. Adda nasken a maammuam. Ha? Ania dayta, Tatang? Ngem sakbayna, ipawpaw-itmo kadi amin a sueldom iti asawam? Wen, Tatang. Ta adda baybayadanna nga utangmi. Nakasaritak diay anakmo. Naammuak a masansan ti saan a panagawid ti asawam idiay balayyo. Ania? Isu a kanayonna nga ibaon ni Aaron idiay balay ti kabsatna. Dina kano kayat nga umay ditoy balay. Ania? Isu a kitaem bassit ti ipawpaw-itmo a kuarta, anakko. Ta amangan no masaysayang laeng. Amangan no pagbisbisio laeng ni Maximo. Pudno kadi dayta a naidanon kaniak, Maximo? Wen, ngem trabaho ti makagapu no apay a diak agaw-awid idiay balay no dadduma. No kasta met la gayam a dimo maasikaso ti anakta, ipabantaymo ken ni Tatang. Adda ti kabsatko a pangibatbatiak kenkuana. Dika kadi madanagan? Maximo. Apay, asino ti agipulpulong kenka aya? Ni tatangmo? Kua. Ammok lattan a ni tatangmo. Ta sigud a pulongero daydiay nga amam. Inlaklakaynan ti kinapulongerona. Ala, basta dimo baybay-an ti anakta. Dayta ti ipakpakaasik kenka. Ken kasaritak koma. Kua. Saanak pay a nakasangpet idiay balay. Madamdamanton. Ha? Ayanmo ngamin? Ay, kua. Nag-overtime-ak. Ania? Mabalin kadi a saan a ti la ipulpulongyo ken ni Linda, Tatang? Apay, no saan a gapu kaniak, naka-abroad aya diay anakmo? Ha? Ha? Limmaklakayankayo a pulongero. Apay, ammoyo ti rason no apay a diak agaw-awid idiay balay no dadduma? Naibagak laeng met ken ni Linda ti kasdiay. Ta Ta ania? Ta? Ania ti planoyo? Tapno padaksendak? Ket dakayo ti pangipaw-itanna iti sueldona? Kasta kadi? Ha? Nay, saan a kasta, Maximo. Nagdakes met ti pangipagpagarupam kaniakon, barok. Ammok lattan ti planoyo, Tatang. Kayatdak a padaksen tapno saannakon a paw-itan diay asawak, ket dakayon ti agawat iti dolyar. Ha? Ay sus, nagbiddutka iti kasta nga atapmo, Maximo. Saan a pudno dayta. Hello? Hello, Maximo. Nabartekka manen. Ay, ket gagangay iti lalaki a kas kaniak a agsiat no maminsan. Ania maminsan? Masansanto pay kanon. Saan met a. Sika met. Ket kumusta ti anakta? Kumusta ti panagadalna? Nasayaat siguro, a. Diak met bambantayan idiay eskuelahanda. Ket i-monitor-mo, a. Ay na, addan nakem diay anakmo. Saanen nga ubing a bassit. Agpawidkanto ketdi iti pagtuition-na. Ta ne, agbayad manen. Ay, sige. Anusak ti agtrabaho ditoy abroad tapno makaadal ti anakta. Wen, uray maudi pay ditoy balay. Basta makaadal ti anakta. Wen, anusak pay iti mano a tawen, basta makaturpos ni Aaron. Wen a, gundawayam ketdi ti agtrabaho dita, ta kapigpigisam pay. Uray agawidkanto no nakapsutkan. Abang kabaelam pay, ditaka pay laeng, Linda. Wen! Aaron, rummuarak. Hoy, Aaron! Mangmangngegnak! Wen, mapankayo kadi lattan. Maawtak no taliawenkayo. Aniakayo metten? Amangan no diak agawid no rabii. Iserramto amin a tawa ken ridaw. Amangan no malipatam manen. Saan! Ala, mapankayo ketdin. Disturbokayo met nga. Sige ngarud. Hello, Aaron. Kumusta ti panagadalmo, anakko? Mayat met, nanang. Ngem apay aya nga immawagkayo? Siempre, kayatka la a kumustaen a, anakko. Bisiak ngamin, nanang. Mabalin kadi? Baliwanyonto ti umawag. Aniat kukuem aya, anakko? Bisiak nga makiay-ayam, nanang. Ay-ayam iti? Madama kadi ti panagbasketballyo, anak? Saan a basketball, nanang. Bisiak iti online game. Ania? Kitaem a, amangan no maadikka met iti kakasta, anakko. Saan. Sige, Nanang. Bye. Sige, bye, anakko. I miss you, anak. Ay, iniddepnan. No awagak ti asawak, busy. No awagak met ti anakko, busy. Ay, agpadadan a makumikom. Ngem saan a bale. Ti napateg, maitedko dagiti kasapulanda. Lita! Where are you? Lita! Ha? Ti amok? Aniaman ngata ti ipaaramidnan? Pannaturogen, ngem ayabannak pay laeng. You cook food. Many visitors will come here by and by. Ha? Agbisita manen nga uray dis orasen ti rabii. Basta, Lita, you cook food, I said. Yes, ma'am. Yes. Tatang, kasapulak ti kuarta. Pangusaram manen iti kuarta aya? Dawatka la a dawat. Awan kuartakon. Adda ngarud gatangek diay eskuelaan. Awan kuartak. Awagam diay inam no kayatmo. O, sige, anak. Pawitanka iti kuartam. Basta agadalka a naimbag, wen? Wen, Nanang. Promise. Masapul ngamin gumatangak ti barbaro nga laptopko tapno adda usarak idiay school. Sige ngarud, anakko. Ay na, third year college kan. Makatawen laengen, agturposkan iti kolehio. Ha? Promise, anakko. Ikarigatakto ti agawid no aggraduarka. Kua, Nanang. Mabayag pay data. Basta pawitandakon. ASAP. O, sige, anakko. Why your eyes are black, Lita? Ha? Aniaman ngata ti ibagbaga ti amokon? Dinto met agsusurot ti Inglisna a padak. Lita, I'm talking to you. Why your eyes are black? Ah, ammokon ti kayatna a sawen. Nadlawna ti nangisit nga aglawlaw iti matak. I did not sleep well, ma'am. But why? Nagloko daytoyen nga amok. Damagenna pay laeng met ket isu met ti makagapu. Because you always begging me to work, ma'am, even though it's late in the evening. Ah, don't blame me. Don't blame me. I always give you time to sleep. You wait. I will give you vitamins so that you will become healthy and strong. Because if no Linda, no food to eat. If no Linda, no begging, begging. Wait for me. Madanagan met la ngarud no agsakitak. Ta awan kano ti baonenna. Ay, agpayso met. Baon a baon. Uray dis orasen ti rabii, ti la ipapaaramidna kaniak. Ngem, anusak lattan. Uray ta nasingpet met bassit. Uray baon a baon kaniak, ta dinak met unay ung-ungtan. Nagasgasatak pay ketdi ngem dagiti dadduma, ta kabkabilen dagiti amoda ida. Isu nga anusakon. Ay, mano metten a tawen a nagnaedak ditoy. Anusak lattan para iti napintas a masakbayan ti anakko. Anusak amin a rigat. Ni Maximo ti umawag. Ay, kuarta man siguro ti ibaga daytoyen. Hello, lakay. Hello, Linda. Adda saan a nasayaat a damag. Dika koma makmaklaat iti ibagak, baket. Ha? Ania dayta, Maximo? Ni Tatang, naatake ket natayen. Ania? Diosko, natayen ni Tatang? Ngem uray dika nagawid, ta addakami met ditoy a mangasikaso iti bangkayna. Padasek ti agpakada iti amok, Maximo. Saanen, amangan no itabonmi met la kano a dagus. Ania? Apay, saan kadi a naitaray idiay ospital? Asino koma ti mangitaray ngay? Ket awan met kaduana idiay balayna. Ammomi ngarud. Sige, Tanay. Agpartikami pay. Mangipaw-itkanton iti kuarta tapno adda aramatenmi nga agpalamay. Ti gastuem koma nga agawid, ipaw-itmo laeng. Tanay, adu ti paggastusan. Sige ngarud, Maximo. Pakawanendak koma, Tatang, no saankayo a makita iti maudi a gundaway. Ipatpategkayo unay. Apo unayen, ta natayka nga awanak iti dennam, Tatang. Linda! Are you done cooking? Not yet, madam. Stop crying. Accept what happened to your father. I want to see my father in the last time, madam. Okay, okay, okay. You go home if you want. But you come back, okay? Yes, madam. I promise. Okay, okay. I will give you money, but you come back, okay? Yes, madam. Yes. Agawidka? Wen, Maximo. Pinalubosannak ti amok ken iniggannak iti pagpletek nga agawid. Ay sus, saanen, Linda. Ha? Dika agawid. Iponponmi inton bigaten ni Tatang. Dimo met la maabutanen ti bangkayna. Yurayyo kaniakon a, Maximo. Saan ngaruden. Apay, dika makaaw-awat aya? Ipaw-itmo laengen ti kuarta a pagpletem, ta isu pay a gastusenmi. Linda, why you return that money to me? I will not going home already, madam. I will return this money to you. Oh, no, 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 no. If you will not go home, you keep that money. That is yours, okay? Thank you, madam. Thank you. Come on, come on, you keep that money. And then you cook many food again, okay? My friends are coming again by and by. Yes, madam. Okay, okay. You work now, Linda. Work. Ay, marigatanak manen nga agtrabaho no madamdaman. Nagadu manen a tattao ti asikasuek. No patinto met dagiti bisita ni Madam ket nalaingda nga agibaon. Kaslada met sigsiguron a mangibabaon kaniak ditoy, ket saan met nga isuda ti amok. Ngem, anusakon. Bassit la a panaganusen. Nairuamak met ketdin. Manon a tawenko ditoy balay ti amok, ket naanusak met. Isu a nayonak pay ti panaganusko. Saan a bale ta nasingpet met latta ti amok, nga uray baon a baon, nga uray 10 orasen ti rabii. Sige laeng, kakadua. Agorderkayo pay iti inumentayo. Shot ketdi, kakadua. Aaron, umayka man. Ikkatem ti sapatosko. Awan serbim a cellphone. Ha? Hoy, Aaron. Apay nga imper-akmo ti cellphone-mo? Ha? Awan serbi dayta cellphone. Gumatangak iti baro. Ikkandak iti igatangko. Ania? Gastos met ti ammom. Ket uray met dakayo. Arak la ti ammoyo. Ania? Dinak sungbasungbatan iti kasta, a. Natangsitkan gapu ta dimmakkelkan. Kunam met lan asinokan a mangsungsungbat kaniak. Apay, addan pagkarkaritmo? Ha? Kabaelamon a pakanen ti bagim? Heh! Adda met ni Nanang, dinak baybay-an. Hoy! Papanam ngaruden ngay? Aaron! Heh! Bastos dayta nga anak, a. Kaaw-awagko laeng ngem kuarta manen ti ibagbagam, anakko. Kasapulak ti kuarta, Nanang. O sige, agpaw-itak no umay a lawas. Nagbayagen ngay. Itan a. Basta urayem, anakko. Ay wen. Advance happy graduation, anak. Ha? Ania ti kayatmo a regalo, anakko? Cellphone, Nanang. Diay baro a model. O, sige. Ibagam no ania a model dayta ta gatangek. Para kenka. Regalok iti panaggraduarmon. You will going home now, Linda. No Linda, no cook. No Linda, no food. Madam. We will miss you, Linda. Ladingitek, madam. Naglappasen ti kontratak. Ket kayatko metten nga ipamaysa ti atensionko iti pamiliak. Ita ta agturposen iti kolehio ti anakko. Kailiwkayonto met, madam. What did you say, Linda? I said, I will miss you too, madam. Saan nga ammo dagiti agamak ti panagawidkon. Sigurado a masorpresada. Agtuktokakon. Ne, awan met ti mangilukat iti ridaw. Agtuktokak latta. Ha? Aaron, anakko, kumustakan? Ni, nagawidka metten, Nanang. Wen, ta nagleppasen ti kontratak, anak. Saanakon a nag-renew, ta kayatkayon a makadenna iti amam. Ay na, nagdakkelkan, anakko. Barokan a talaga. Ay. Oh, apay a kasla saanka a naragsak a nakakita kaniak, anakko? Ken, ayan kadi ti amam? Saan a nagawid, Nanang. Kanayon nga awan ditoy balay. Mapan agbarbartek ken agbababai. Ania? Ngem apay a nagawidkayon? Di awanen allowance ko iti binulan? Ha? Ay, sige ta maturogak pay. Napuyatak a nagay-ayam iti cellphone. Maturogak pay, Nanang. Apay a kasdiay ti anakko? Kasla awan met iiliwanna kaniak. Anian? Kunak no maragsakan a nakakita kaniak nga inana. Ngem apay a kasla awan met pategko kenkuanan? Apay a nagawidka a dimo impakpakaammo? Nagdisdesisionka a siksika. Unay metten ti kasta. Dinak la maawatan metten, Maximo. Kayatkayo ngarud met a sorpresaen iti anakta. Sorpresa, sorpresa. Agraramanka met. Apay, baknangta aya, ta kundi sorpresaka. Awanen a. Agrigattayo manen, ta nagawidka metten. Unay metten ti kasta a panagsasaom. Dimo la ammo no kasano ti iliwko kadakayo iti anakta. Inib-ibturak ti bannog, puyat ken iliwko idiay abroad iti mano a tawen. Sa ita ta nagawidakon, kasla saanak metten a welcome kadakayo. Pati ti anakta, simmabalin, kasla kaarruba laengen ti pangibilbilanganna kaniak. Ta awan pay iiliwanna kaniak nga inana. Ay, diak ammo kenka. Kabaelam pay met ti agtrabaho. Ngem apay a dika nag-renew? Ibagam man ti agpayso kaniak, Maximo. Isu kadi a dimo kayat ti panagawidko. Tapno nawayaka latta a mangaramid iti kaykayatmo. Nawayaka latta nga agbabbabai. Kasta kadi? Ha? Hoy, Linda, ah. Awan ebidensiam tapno ibagam ti kasta. Dikan makapaglibak, ta saan la diay anakta ti nangibaga kaniak. Pati dagiti kaarruba, naammoak amin nga ar-aramidem. Aha, patpatiem met dagita a tattao. Ti la pakibibiangan dagita a tattao. Isu a nag-abroadak tapno maipaayko amin a kasapulanyo. Tapno maipaayankayo iti nanam-ay a panagbiag. Ngem ania ti naramidmo? Linustaymo dagiti impawpawitko a kuarta. Agtalnaka man, Linda. Apay, ibuyboymo dagiti impawpawitmo a kuarta kaniak? Ibuyboymo! Saanak pay a makagraduate, Nanang. Ania? Ni Aaron, dinak man met rabaken iti kasta, anakko. Isu ngarud a nagawidak ta ninamnamak ti panaggraduarmon. Ay, nabayagen a nagsardengak. Ania? Diak mai-concentrate. Maymayat ti ag-games iti cellphone. Nalaklaka. Nagrigat ti ageskuela. No kasta, apay ngay, anakko? Intedko met amin nga aramatem nga ageskuela. Masaddotak ngarud. Ken bassit met la it-ited ni Tatang a kuartak. Isu nga napukawan ti ganasko nga ageskuela. Bitin ti allowance-ko. Ania? Apay ngay a kasta, anakko? Ninamnamak a makaturposka. Unayka metten. Ken, wen gayam, Nanang. Adda ibagak kadakayo. Ket dikay koma agung-unget, ta no agungetkayo, pumanawak. Ha? Ania dayta, anakko? Masiguben ti GF-ko, ket dandanin aganak. Ania? Addan nobiam, anakko? Wen, Nanang, 16-na laeng. Ania? Dikayo agunget, Nanang. Ulilan ti GF-ko. Isu nga ayabakton ditoy balay. Anakko. Daytoy ti merienda, Manang Linda. Ay, saanen, Mirna. Awan met lat ganasko a mangan. Ay, unay metten ti kasta nga langamon, Manang Linda. Kasla met nga buakbuaklayemon ti entero nga lubong. Ay, panagriknak ngarud ket kasla nagtupak ti langit kaniak, Mirna, gapu kadagiti pagdaldalanak ita. Ay, maawatanka met ketdi a, Manang Linda. Ha? Kayatka nga kontaken idi idiay abroad, ngem awan met ti pangkontakak kenka, ta mabainak met nga mangala iti numerom ken ni lakaymo. Ken saanak met ngamin nga ag-Facebook. Apay ngata a kastoy ti mapaspasamak iti pamiliak, Mirna? Nasingpetak met ti kunak. Saanak met nga agar-aramid iti dakes. Ngem apay a pasig a ladingit ti mapaspasarak? Ay, maawatak ti riknam, Manang Linda. Ammok ti pagdaldalanam tatta, ngem dika mapukawan iti namnama, gayyem. Agkararagka latta. Ta patiek nga adda latta ni Apo Dios. Saannaka nga baybay-an. Mabiit laeng, Mirna. Umawawag ti anakko. Hello, Aaron. Nanang, ayanyo? Addaak ditoy balay ti kaarruba, anakko. Apay kadi? Addaak ditoy ospital, Nanang. Intarayko ti GF-ko ditoy. Ngem natayen ti nobiak. Ania? Natayen ti GF-ko, Nanang. Pinanawannakamin iti anakko. Ala, anakko, dikan agladingit. Aklonentayon ti napasamak. Ngem, dika madanagan wen. Addaak ditoy. Dakami iti amam. Saandakayo a baybay-an iti apokomi. Isunan, apok. Adtoyen ti dedem. Agdedekan wen. Nakamangmangit met dayta nga ubingay. Makarengreng, Linda! Ay, mabisin. Kaririingna ngamin. Ayan ngamin ni Aaron aya? Itedmo kenkuana, ta isu ti mangaw-awir. Agputot-putot, kalpasanna, dina aw-awiren. Adda iti siledna. Dina kayat ti rummuar iti siledna. Kanayon nga agsangit. Dina pay kayaten ti mangan. Ay, ania met ti kastoy, ay? Ket pangalaam ngay iti ipagatasmo iti anakna? Masapul nga agtrabaho ni Aaron, a. Tapno adda paggatas ta putona. Hoy, Aaron. Bumangonka dita. Aaron! Awan ganaskon agbibiag. Bumangonka, kunak! Awan ar-aramidemon ditoy balay. Dayta la agul-uldag ti ar-aramidem. Addan putotmo! Isu nga agsalukagka! Bumangonka ditan, ta inka agsapul iti trabahom, tapno adda paggatas ti putotmo. Maximo, dimo piliten ti anakta nga agtrabaho, ta madama pay la ti panagladingitna gapu iti ipupusayan ti nobiana. Maawatan koma met ti situasionna. Isu a nasukir ta anakmo ket, ta panpanuynuyam, Linda. Agtrabahonto a inton makailiwliwagen. Aha, sinalbagkayo ketdi. Rummuarak man laeng. Way. Ket papanam manen ngay? Innak i-relax ti panunotko. Ay. Aaron, anak, bumangonkan wen ta mangankan. Awan karga ti tianmo. Awan ganasko a mangan, Nanang. Apay, dimo patpatgen ti anakmo? Patpatgek, Nanang. No kasta ngarud, manganka. Kitaem, o, kumutkuttongkan. Agtinnulongta a mangpadakkel iti anakmo. Wen? Nanang. Patpatgenkayo iti apokok, Aaron. Isu a dimo baybay-an ti bagim. Diak kayat nga agsakitka, anakko. Rummuarka kadi ita, Maximo? Saan. Apay aya? Aw-awirem man pay ngarud ti apokota, ta innak agangkat iti ilakok a nateng. Ay, diak ammo ti agaw-awir iti ubing. Diakto pay inaw-awir ni Aaron idi bassit. Itanto la ketdi. Nasingpet met ti apokota. Ringem ti anakmo, ta isu ti mangaw-awir. Madmadi ngarud ti bagbagina. Kasano, ta di met ngamin mangan iti husto. Dina met tulongan ti bagina. Ikuyogmonton ta apokom. Kabaelam dayta. Natengyo dita, presko a nateng. Natengyo. Ay na, nakaturogen ti apokok nga inubbak. Ay, kaasi met ni baby. Ay, sapay la koma ta maipaibuskon dagitoy lakok. Tapno makaawidkami metten. Kaasi met ti apokok. Mairamramanen nga agkakainaran iti init. Adda payong ngem napudot met latta. Ay, ituloyko ti aglako. Ay na, nabisinan ti apokok. Natuyen wen. Agdidikan, apok. Ay na. O sige, agdidika pay ngarud ditoy indayonmo wen. Ta innak agluton. Nanang, addakayo kadin? Ania, nakariingen ti anakko. Apay kadi, anak? Malaminak. Ulesendak man. Ania, ha, nabaraka met, anakko. Ay, Diosko, agbaraka metten. Mabiit laeng, ha, mangalak iti tumarem. Ken labaranka, anakko. Ania ti inlutom a masida, Linda? Diak pay nakaluto, ta inasikasok dagiti agama. Aggurigor ngamin ti anakta. Ket ania't kukuam ngay? Aglutokan a, ta nabannogak a naggapu iti trabaho. Sige, mabiit laeng ngarud. Ngem sardinas ti lutuek ta isu met la't immanayan ti kuartak. Ania met dayta? Inaldaw nga aglakoka iti nateng. Sardinas la't magatgatangmo a sidaen. Ay, gimmatangak ngamin iti gatas ti apokota, ken diaperna. Napatpateg ti apokom ngem siak nga asawam? Aniaka kadi? Kasla awan pateg ti apokom kenka, a. Ket anakmo met ti amana. Inka gumatang iti sabali a sidaen. Karne ti kayatko. Ay, ket mangtedka ngarud iti igatangko, a. Saanen! Innak man la mangan iti karinderian. Ay, adda ita. Nakaturogen ni baby. Ay, ipaiddakon ditoy indayonna. Mapanak metten iti siled ti anakko ta kitaek no nabara pay. Aaron, anak. Ne, nakaturog met gayamen. Arikapek man no nabara pay. Ay, agyamanak. Bimmaawen. Ay, ngem aglingling-et. Punasak. Ay, nabasbasan ti buokna ken ti badona. Narusepen iti ling-et. Ikkak laengen iti towel ti bukotna tapno saan nga agmaga ti ling-et. Inayadek tapno saan a makariing. Ay, nasayaat met a nagling-et. Ay, nakariing manen diay apokok. Ay, panawak pay laeng ti anakko ditoy. Dungdungngoenkanto unay-unay. Adda ita, nakaturog manen ti apokok. Ay na, nakakaasi met. Dinan nakita ti inana, ta natay met ngamin a nangipasngay kenkuana. Ay, saan a nakaadal ti anakko. Kasanonto la ngatan ti masakbayan ti apokok kenkuana? Diosko, sika la koman ti makaammo kadakami. Awan ti sabali a pagkaptanmi no saan la sika, Diosko. Isurom koma ti rumbeng nga aramidenmi. Masayanganak la ngamin iti adu a tawen a panagtrabahok idiay abroad. Ta saan met a nakaadal ti anakko. Awanen urnongko. Kasano ngata a mapagadalko ti anakko? Kasano a di agsakit ta anakmo? Ket nakakukot met laeng iti iddana. Dina met ngamin watwaten ti bagina. Ammom met ti pagdaldalanan ti anakta, Maximo. Katkatay laeng ti nobiana. Nagkuna ngamin a makinobia a dagus. Imbes a diay panagadalna ti asikasuenna idi. Saan, ta inun-unana met ngamin ti nakinobia. Ket sika met ngamin a nangbantay kenkuana. Dimo binantayan ti anakta. Dinak pabasolen, Linda. Ta saan met nga iti amin a gundaway ket makitak ti ar-aramidenna. Ti kunam ketdi, binaybay-am ti anakta. Dimo inggia iti panagadalna. Ta inun-unam nga inasikaso dagiti bisiom. Huston kunak, nay! Makaramanka kaniak no dika pay la agsardeng a mangsidsidir kaniak! Ket, kumusta na ngay diay anakmo, Manang Linda? Naimbaeganan? Wen, Mirna. Isuna laeng ta nakapupok lattan iti siledna. Ni, apay ngay? Madanaganak ngarud, ta saan metten a matagtagari ti anakko. Dinan sa met piman kabaelan ti napasamak iti nobiana? Ay, wen ngarud, Mirna. Manipud natay ti nobiana, dakkel ti nagbaliwan ti anakko. Ay, sus! Kitaem a, bantayam, Manang. Ta baka ania ti aramidenna. Ken saan nga bale, basta mangmangan. Wen met ketdi, Mirna. Mangmangan. Ania ngay, Aaron? Kastam la kanayonen? Awanen ti mar-aramidam ditoy balay. Nakakukotka lattan ditoy kamam. Dika pay makaluton wenno aginnaw la koma. Hoy! Bumangonka man dita, ta inka tulongan diay inam nga agtrabaho. Dika la maasian ken ni nanangmo. Nakaubba diay putotmo, kabayatan ti panagtrabahona ditoy balay. Uray agaw-awir la koma ti aramidem no isu. Hoy, Aaron! Agsaoka met a! Apay a kastaka? Kasla awan dengdenggem. Nakamulagatka lattan a nakakukot. Sadut nga ubing! Hoy! Bumangonka! Ta inka sumapul iti pagtrabahoam. Ta awan met la pagadalmo. Ta dimo met ngamin tinartarimaan ti nageskuela. Isu nga agtrabahokan tapno adda igatangmo iti gatas ti anakmo. Maximo, napanan ni Aaron. Awan met iti silednan. Nay, diak ammo a. Nakaturogak itay. Diak nakita. Ala, napanannan ngay? Nakamiris siguron a. Isu a napanen nagsapul iti trabahona. Diosko, ania ti inaramidmo aya? Inungtam kadi manen? Saan met. Ay, bantayam ti apokko ta innak sapulen. Ita la ngamin a rimmuar, makapadanag. Ay, ikuyogmo ni baby. Ta rummuarak. Adda papanak, Linda. Ni, naggapuanyo ngay nga aglola, Manang Linda? Sapsapulenmi ngarud ni Aaron, Mirna. Awan metten. Malemen. Ne, napananna ngay? Diak ammo, ta dimi napuotan ti iruruarna. Ay sus, apay ngay? Napananna ngayen? Ay, madanaganakon, Mirna. Napanan ngata diay anakkon ngay? Ay, baka adda laeng napananna biit, a? Baka agsubli met laeng no madiamdiama. Madanaganak a talagan, Mirna. Sige, haanka unay nga agdandanag, ta madi met laeng no danagka nga danag. Baka alaan ti sakit ti kasta. Isu nga agrelax ka laeng, Manang Lindia. Ta berang agawid met laeng no madiamdiama diay anakmo. Mapanam manen, Linda. Ay, innak manen agiwaras iti impa-xerox-ko a ladawan ti anakta, a. Bareng addan makakita kenkuana. Ay na, Linda. Manon a bulan ti napalabas manipud pimmanaw ni Aaron. Awanen daydiay. Nagtalawen. Apay aya kastaka, Maximo? Kasla awan importansia diay anakmo kenka. Dina ngarud kayat ti agawid ditoy. Pilitem ketdin. Simmurot la ketdin daydiay kadagiti barkadana. Oh. Agbambannogka laeng. Uray ta inyumanmo metten iti barangay ken polisia. Isudan ti makaammo iti dayta. Maximo. Ay, sayang laeng ti orasmo. Ta awan met pagbanbanagan ti panagsursursormo. No nagisursorka koma iti nateng, di maymayat koma pay. Ay, sapay agsakit-sakit ti siketko ken daytoy tianko. Diakon makatrabaho. Ay, aw-awirem ngarud ni baby, ta innak agangkat iti ilakok. Kasano a maaw-awirko? Ket nagadu ngarud ti rikriknak iti bagik. Ikuyogmon a! Nateng, utong, okra tarongyo dita. Okra tarong. Ay, kakalugaran, gumatangkayon. Oo, apay, apok, ania't sangitam ngay? Mabisinka manen. Sige, inta pay la ngarud agtugaw dita waiting shed wen. Agdedeka. Iruarko tay balonta a gatasmo ditoy bagta. Turonyo dita! Turonyo! Suman! Gumatangkayon! Suman! Turon! Turonyo dita! Turon! Suman! Gumatangkayon iti turon! Talaga a nalaingkan nga aglako a, Angel, apok. Wen a, ta kasta met ti ar-aramidenta manipud bassitak, Lola. Kapilitan a ta awan met kaduam idiay balay no dika ikuyog, apok. Sayang, diak met ngamin nakita ni nanangko. Ta kunam met a natayen, Lola. Adda koma kadkaduak idiay balay. Ay, wen, apok. Natay a nangipasngay kenka. Ha? Lola, adda agpaypayapay idiay, o. Gumatang sa met iti lakota a nateng. Ay, sige. Mapanta idiay, apok. Lola, ania ti aramidenta ditoy restaurant? Manganta, Angel. Agsidata iti fried chicken. Wow! Ita laeng manen a makasidaak iti fried chicken, Lola. O sige, agtugawka ditoy a. Ta innak agorder iti kanenta. Wen, ala, mangankan, apok. Adtoy ti kutsara. Ha? Apay ngay a maymaysa met ti inordermo a makan, Lola? Maudi kano ti para kaniak. Ta naibusanda iti fried chicken. Ay, urayenka ngaruden a, Lola. Ay, saanen. Umunakan. Manganka lattan ta mabiit la daydiay a maluto. Madamdama, yegdan ti kanek. Ay, o sige ngarud, Lola. Manganak a talagan. Nagimas a talaga ti fried chicken, Lola. Ngem, sayang ti kuartam. Nangina daytoy a. Saan a bale ta maminsan laeng met. Ay, ala, Manganka a naimbag, apok. Wen, Lola, ngem ayannan ngay di kanem, Lola? Ay na, dandanin daydiay. Yegdan no madamdama. Sige, manganka, ta innak mangala iti danum, ta mawawaak, apok. Ayan ngata ni Lolan? Nalpasakon a nangan, ngem awan pay laeng met diay kanenna. O ania, apok? Nalpaskan a nangan? Wen, Lola. Ngem diak naibus. Adda nabati a bassit. Ania? Apay ngay? Sayang, apok. Nan, ta ibusek. Sayang. Lola, ayan ngay tay kanenyo? Dida pay met la inyeg. Kua, ay na, naibus kano ketdin. Ngem baybay-amon, uray ta adda met toy nabatim, isun ti pamedpedko. Ibagak lattan a naibus, nga uray diak met nagorder iti kanek, ta isu pay ti igatangko. Narabiianka manen a simmangpet. Napnapananyo manen aya? Napankami naglako a. Sadino pay koma ngay? Makadlawakon, Linda. Kanayonkayo a marabiian a sumangpet. Ken kondihirbanka pay itan. Apay a kasla agpapapintaska? Agpapapintas nga. Aglinged ngarud ti buokko, isu a herbanak a. Angel, umayka man. Apay kadi, Lolo? Ibagam ti agpayso. Papapananyo ken ni Lolam? Aglaklako a, Lolo. Asino ti kaduayo nga aglaklako? Adda lakay a kaduayo? Awan met, Lolo. Duakami laeng ken ni Lola. Ngem makimbala iti paglaklakuanyo. Lalaki kadi dagiti customeryo? Adda lalaki, adda met babai, Lolo. Apay kadi? Ala, panawandakami ken ni Lolam ditoy, Angel. Wen, Lolo. Apay met a kastaka aya, Maximo? Bakbaketanakon ngem kasla pagatapannak pay la iti dakes. Ania't ammok ay? Saan a gapu ta lakayakon ket isuksukatnakon, Linda. Saan a gapu ta addan rikriknak a nasakit iti bagik ket nawayakan a mangisukat kaniak. Ay, diak ammo kenka. Diak ammo no ania a klase ti panagpampanunot ti adda kenka. Siak la ngaruden ti agsapsapul iti pagbiagtayo. Kasta pay laeng ti panunotem met. Ania't ammok ay? Awan kastay agsigurado, Linda. Angel, apok, agbatikan ditoy balay, wen, ta innak makilaba idiay bangir a barangay. Ha? Umayak a, Lola? Agadalka ketdi iti leksionmo, apok. Dikan sumurot, ta adayo ti pagnaek. Sumurotakon a, Lola. Kayatka a tulongan. Agbatikan. Agawidak met la a dagus no malpas ti panaglabak. Awan ngamin lakota a nateng ita, isu a mapanak pay la makilabada. Sige ngarud a, Lola. Mabiitka laeng a. Wen, apok. Nakaturogen ni Lola. Baketen ni Lola, ngem nagaget pay laeng nga agtrabaho. Nabannog siguro, isu a nakaturog a dagusen. Kaasi met ni Lola. Nagkuttong. Lord, tulongam ni Lola. Ikkam iti pigsana a kanayon tapno saan nga agsaksakit ken kumapsut. Sapay la koma ta agbiag iti napaut ni Lolak a nakasingsingpet. Inton dumakkelak ket makatrabahoak, diakto baybay-an ni Lolak. Tarabayem koma a kanayon ni Lolak, Lord. No kayatyo, nana, agistiinkayon ditoy balay. Ta agpaaykayon kas babaonenmi. No kabaelanyo pay ti agtrabaho, a? Ay, wen a, napigsaak pay, Elmo. Kabaelak pay ti agtrabaho. Agsapsapulak ngamin iti agbalin a katulongko, nana. Sige, kayatko, barok. Umayak met a, Lola. Diak kayat a panawannak ditoy. Adda met ni Lolom a kaduam, apok. Diak kayat ni Lolo. Dakayo ti kayatko a kadua, Lola. Agbatika, Angel. Tapno adda agluto ditoy balay. Diak kayat. Sumurotak ken ni Lola. Agbatika ngarud. Dika makaaw-awat aya? Ala, baybay-amon, lakay. Ikuyogkon ni Angel no dina kayat ti agbati. Apay, dika mabain iti agbalin nga amom, Linda? Naimbag a no kayatna. Ay, basta dika mapan, Angel. Nagadu a matrabaho ditoy balay. Agluto, aglaba, aginnaw, ken dadduma pay. Basta diak kayat ti agbati ditoy balay. Ala, dika nagsangit, apok. Wen, ikuyogkan, Angel. Pampanuynuyamto met. Amin nga ibagana, tungtungpalem. Ammom a kasapulak ni Angel ditoy balay. Ikuyogmo ketdin. Ay, apay a kastaka, Maximo? Idi bassit ni Angel, dimo maaw-awir nga uray itimplaam la koma met iti gatasna. Awan pay napuotak. Ngem ita ta maibaonen, Agkallaka man! Rugiannak manen a sidirenen. Dayta ket ti paglaingam ti agsidir. Awan serbi ti nar-aramidam no isidsidirmonto met laeng. Ay, saanak nga agsidsidir. Ibagbagak laeng, Maximo. Uston! Dika nagsao pay! Napintas toy apokom a, Nana Linda. Elmo. Mano ti tawenmo, Nineng? 13 kon, Tata. Ne, 13 mo la gayam, Neneng. Ngem kasla balasangkan. Balasangen ti sukog ti pammagim. Siguro, addan boyfriend mo, ania? Ha? Ay, awan pay, Tata. Rumbeng laeng a, ta ubingka pay. Agiskuelaka ketdi, wen? Wen, Tata. Ay na, pasensiakan, barok a, no inkuyogko toy apokok. Ket agyamanak ta maawatannak. Wen, maawatak, Nana Linda. Wen gayam, talaga kadi nga awanen damagyo ken ni Aaron nga anakmo, Nana? Ay, awan ngaruden, barok. Adun a tawen ti napalabas, ngem talaga a saanmin a nasarakan ti anakko. Kaasi met ngarud a, Nana. Wen ngarud, dakkelen ti anakna, ngem di pay nagaw-awid a pulos. Agbatika, apok, wen, ta binaonnak ni tatam nga Elmo a mapan makitienda. Sumurotak koma, Lola. Saanen, ta mabiitak laeng. Mapankayo, Nana. Tapno makaawidkayo met la a dagus. Ay, sige, barok. Angel, mapanakon a. Agwaliska idiay paraangan, wen? Wen, Lola. Sige, mapanakon, Elmo, barok. Sige, Nana. O sige, Tata. Innak pay agwalis idiay paraangan. Madamdama, Angel. Umayka, ta adda man ipaaramidko kenka, balasangko. Ha? Ania dayta, Tata Elmo? Ammom ti agmasahe, Angel? Ha? Saan, Tata. Ammom. Saan. Isuroka. Ha? Diak ammo, Tata Elmo. Isuroka ngarud. Ala, umayka, Angel. Nalaka laeng. Basta surotem amin nga ibagak. Ha? Alan, umaykan. Mapantan iti siled, Angel. Apay ngay nga idiay siled ti papanantayo? Basta umaykan, wen? Ha? Didak iggaman, a. Dika agbutbuteng kaniak. Nasingpetak met. Awan met dakesna no iggamanka, saan aya? Tata Elmo. No agtulnogka kaniak, ikkanka iti adu a kuarta. Ala, umaykan, ta isuroka nga agmasahe, Angel. Kastoy ni, tumalikodka, ta ipadasko iti bukotmo. Kastoy. Ala, umaykan. Diak kayat, Tata Elmo. Maysa, saan man a natangken ti ulom? Umaykan, kunak. Ha? Wen, Tata Elmo. Uston, Tata, nabannogakon nga agmasmasahe. Madamdama pay. Bukot pay la ti nalpasmo. Diak pay la simmango. Masahiemto pay ti barukongko. Wen, ta kasla marigatanak nga aganges. Ngem masahiem pay ti bukotko, ta diak pay napnek. Sumangpet koma ni Lolak. Mabutbutengak met ken ni Tata Elmo. Nagbastos pay. Inigamanna ti patongko itay. Sige, ta sumangoakon, Angel. Iti met sango ti masahiem. Ala, agdatan. Lord, sumangpet koma ni Lolak. Angel, lukatam daytoy. Addaakon, apok. Ha? Thank you, Lord. Addan ni Lolak. Ha? Nagbiit metten a simmangpet ni Lolam. Ala, inka lukatanen ti ridaw, Angel. Angel! Ngem ne, dimo ibagbaga a minasahenak, a, tapno nasayaatka kaniak. Naawatam? Wen, Tata. Angel! Wen, Lola! Umayen! Lola, agawidtayon no bigat. Ta apay? Basta diak kayat ditoyen. Ituloddak nga agawid. Kayatkon ti agawid idiay balay. Apay aya, Angel? Basta, wenno saan, umikatkayon ditoy nga agtrabaho. Ania? Ay na, sayang ti matgedak ditoy no pumanawak. Tapno makaurnongta iti pagadalmo, apok. Lola, no diyo kayat ti pumanaw, siak laeng ngarud. Agawidakon, Lola. Nasayaat ta nagawidkan, Angel. Tapno adda kadkaduak ditoy balay. Wen, Lolo. Inka man umutang iti arak idiay store. Ha? Kasta la ngaruden ti kasasaadyo? Uminumkayo pay laeng iti arak? Nagadun ti nagtubo a bukol dita saksaka ken im-imayo. Kuna ni Lola, agaut kano ti kakasta, ket maiparit kano ti arak kadakayo. Wen, tapno makaturogak iti nasimbeng. Diak ngamin makaturturogen. Hala, inka ketdin, Angel. Angel, umayka man. Apay kadi, Lolo? Agtugawka ditoy abayko. Rabiin, Lolo. Makaturturogakon. Agiddakan ditoy tugaw. Uray ta atiddog met. Mabutengak nga agmaymaysa ditoy. Isu a kaduaennak. Ha? Sige ngarud, Lolo. Ala, agiddakan. Agpunganka ditoy lupok. Ha? Alan, dika agpatay-patay. Agpunganka. Sige ngarud, Lolo. Angel, naglapsatka. Lolo, apay nga igiggamanyo ti... Shh! Dika natagari, Angel. Agulimekka laeng. Lolo, diak kayat ti ar-aramidenyo. Umayka man. Dinak ikaskasta. Lolonak. Isu a rumbeng la nga agtulnogka kaniak. Naawatam? Saan, Lolo, pangaasiyo. Apokodak nga apay nga ikaskastaydak. Ipatandak. Didakayon! Hey, Angel! Agsublika! Hey! Papanamon! Rabrabii, ngem apay nga immayka, Angel? Ni Lolo, Lola, kayatnak a gundawayan. Ania? Ti ayup a lakay! Naimbag ta nakatarayak, Lola. Diak kayaten ni Lolo. Diak kayaten idiay. Ay, mala, ditoykan nga agnaed, apok. Ay. Diak met kayat ditoy, Lola. Ta uray ni Tata Elmo, adda dakes a panggepna kaniak idi. Diak la imbagbaga kadakayo. Ania? Sige, sir. Alaenyon dayta a tao, ta ibaludyon. Linda, aniaka kadi? Awan met dakes nga inaramidko iti apoko ta. Apay nga ipabaludnak? Awananka iti bain. Nagan-anusak iti dennam. Amin nga agkakasakit a panagsasaom kaniak. Amin a nalas nga ugalim. Tinilmonko amin dagita. Ta asawaka ket ngarud. Ngem ti inaramidmo ken ni Angel, diak pulos mapalabas dayta. Pangaasim, dinak paibalon. Masaksakitak la ngaruden. Paibalonnak pay laeng met. Dayta ngarud ket. Masaksakitka. Ngem maaramidmo pay la ti manggundaway ti apoko ta. Mismo nga apokom, kasta ti aramidem. Arsab! Angel, ag-enroll-kan iti kolehio. Ha? Awan pagadalko iti kolehio, Lola. Uray saanen. Nakalpasak metten iti high school. Basta agadalka. Adda ni Apo Dios a mangtultulong kadata, apok. Patiek a dinata baybay-an. Kanayonko nga ikarkararag. A sapay koma ta makaadalka. Ngem, marigrigatankayon nga agtrabtrabaho, Lola. Nakapsutkayon, ken pasaray-aguyekkayon. Napigsaak pay, kabaelak pay. Natennep ti bagik iti trabaho. Gagangay la nga uyek daytoy, Angel. Lola. Ala, inka ag-enrollen wen. Alaem daytoy. Sige ngarud, Lola. Ket dikay madanagan. No awan klasek, sumapulak met iti part-time job ko tapno makatulongak kadakayo. Ay, nasaanen. Ipamaysam ketdi ti agadal tapno saanka a mabagsak. Kabaelak daytoy. Ay, nadiskarte toy lolam, kunam sa. Basta agadalka a naimbag. Lola, rabiin, maturogkayon. Ala, umunakan a maturog, ta leppasek pay daytoy, apok. Nagadu manen a mani dayta inkirogyo, Lola. Wen, apok. Ket ti napintas a damag, siak ti mangsuplay iti amin nga istor ditoy lugartayo. Ken iti dadduma pay a barangay. Wow! Mayat ngarud a, Lola. Maymayaten ti kasta ta narigrigat sa met ti makilabada. Wen a, nagdagsen dagiti ules a lablabaak. Nagpupuskol. Pipia ti kastoy, ta aglutoak laeng iti mani, sakonto i-deliver. Wen ngarud, ket no mapanak met ageskuela, mangitugotak iti ilakok idiay pagadalan, Lola. Imbagak idiay school nga aglaklakotayo iti mani, ket adu ti nagorder. Ha? Aya? Sige, makaammoka ngarud, apok. Ay na, maudin a deliveranta ditoy, apok. Agawidtanton. Ha? Lola, malabasanta ti balay da Tata Elmo. Diay nagtrabahuanyo idi? Ala, dimon lagipen ti napalabas, apok. Wen, lipatemon daydiay. Ha? Lola, nagadu met ti tao dita balayda. Ne, wen nga agpayso. Adda siguro pasken. Ha? Kitaenyo ti dakkel a ladawan a nakapaskil iti ayan ti gate-da. Ha? Ne, ladawan met ni Elmo. Ala, natayen ni Tata Elmo, Lola. Ha? Ala, wen nga agpayso. Apay ngata, nagubing metten a natay. Ay, umayka, apok. Dumagasta, ta inta mangted iti uray bassit la nga abuloyta. Addata met la ditoyen. Ha? Abuloyanyo nga uray kasdiay ti inaramidna kaniak idi, Lola? Wen a, madi ti agimulmula iti sakit ti nakem. Isu nga umayka, inta la mangted iti abuloyta. Kalpasanna, pumanawta met la a dagus. Lola, diak makaturog. Ay na. Agpadata, apok. Ay na, maragsakanak. Ken Makasangitak iti nakaro a ragsak, ta kamaudiananna, makalpaskan iti panagadalmo, apok. Aggraduarkan inton bigat. Ay na. Utangko ti amin kadakayo. Agyamanak unay kadakayo, Lola. Dakayo ti nagbalin nga ama, ina, ken lolak. Adu ti nagbalin nga akemyo iti biagko. Ni Apo Dios ti kangrunaan a pagyamananta. Ta isu ti nangtultulong kadata. Wen, Lola, kanayontayo nga agkararag. Ket naayat unay ni Apo Dios kadatayo. Ay na, malagipko laeng ni tatangmo. No sadino ngata metten ti ayanna ita? Kailiwkon a makita diay amam, apok. Lola. Patiek a maragsakan daydiay no makitanaka. Kayatko metten a makita ni tatangko, Lola. Ngem ditay met ammo no sadinon ti ayanna ita. Ania? Agabroadka kunam, Angel? Apay ngay? Ket mabalinmo met ti sumapul iti panggedam ditoy pagiliantayo, ta profesionalka metten, apok. Lola, baketkayon. Sumagmamano laengen a tawen ti panagbiagyo ditoy lubong. Isu a masapul a makaurnongak a dagus iti kuarta tapno maipaayankayo iti napintas a panagbiag. Dakdakkel nga amang ti sueldok no agabroadak. Apok, diak kasapulan ti adu a kuarta. Ti importante, makasapulkan iti permanente a trabahom. Ket saanmo a mapadasan dagiti rigat a napadasak. Isu a pangngaasim, dinak koma met panawan, apok. Lola, ladingitek. Ngem napintas nga oportunidad ti agur-uray kaniak idiay ballasiw taaw. Apok. Sapay koma ta maawatandak, Lola. Didak koma gurguraen, wen? Ta para kadakayo ti ar-aramidek. No ammok la koma a panawannak, dika la koman pinagadal, Angel. Para kadakayo ti yaadayok. Addanto sorpresa kadakayo. Hello, Manong Inso. Hello, Angel. Agpakpakaasiak manen kadakayo, a. Dakayon ti pangitalkak ken ni Lolak, ta dakayo met ti kaasitgan a kaarrubana dita. Wen, Angel, dika madanagan. Kanayonko a suknalan ni Lolam. Nakaranting latta, dika madanagan. Agyamanak, Mang Inso. Dika met madanagan, ta addanto kuartam nga ipaw-itko. Ay na, baybay-am man ta kuarta-kuarta, Angel. Saanak met nga agpabpabayad. Basta paw-itankayonto. Ngem pakibanbantayo ni Lolak, a. Wen, dika madanagan. Okay laeng ni Lolam ditoy. Dika agdandanag dita, Angel. Agyamanak manen, Mang Inso. O sige ngaruden, ha. Umawagakto manen. Bye. Ay, narigat gayam ti mayadayo iti ipatpateg. Ngem, masapul nga ibturak ti iliwko ken ni Lolak. Nagsakripisio ni Lolak idi ubingak, agingga a dimmakkelak. Isu a subadak met dayta a kinaimbagna kaniak. Patpatgek unay ni Lolak. Isu nga agurnongak, ta ipaayak iti napintas a panagbiag ti nabangonak nga ina, ama, ken lolak. Hello, Angel, apok. Hello, Lola. Agawidkan, apok. Mano a tawenmo dita abroad. Kailiwka unayen. Agawidkan a. Inton nalpasen ti sorpresak kadakayo, Lola. Ania? Eh, diak kasapulan dayta sorpre-sorpresa. Sika ti kasapulak, apok. Kailiwka unayen a makita ken maarakop. Bassit la panaganusen, Lola. Promise, Agawidakton apaman a malpas ti sorpresak kadakayo. Basta agawidkan, ta mailiwak kenka ni Angel. Wen, Lola. Agawidakton iti mabiit. Sige ngarud, urayek ti panagawidmo, a. O sige, Lola. Maturogkayo ngaruden ta rabii ditan. Dikay agpuypuyat, wen? Wen, apok. O sige, bye, Lola. Bye, apok. Ay, mariknakon iti bagik. Kasla nakapsutakon. Saanen a kas iti sigud ti kinapigsak. Diak la kayat nga ipadlaw iti apokok. Ay, kailiwko unayen ni Angel. Kasta metten ken ni Aaron nga anakko. Diosko, saanak a mauma nga agkararag kenka ken agkiddaw iti tulongmo. No sadino man ti ayan ti anakko, ilisim koma iti aniaman a peggad. Ket sapay la koma ta agparikna metten no sadino ti ayanna. Tignayem koma ta agawiden, Apo. Kayatkon a makita ti nagpukaw nga anakko. Asino ngata daytoy nag-chat kaniak? I-open ko man. Hello. Mabalin ti umawag, Angel. ASAP, please. Ni, asino ngata daytoy? Replyak. Adda ita. Ni, umawag metten. Hello? Hello, balasangko. Lolam ni Linda, saan kadi? Ha? Wen. Asinoda kadi, sir? Diosko, sika nga agpayso. Nakitak ngamin dagiti postmo iti Facebookmo. Ket pasig a ladawan ni Nanang ti kaduam idiay. Ha? Nanang, kunayo? Ania ti kayatyo a sawen? Angel, anak, siak ti amam ni Aaron. Ania? No kasta, sadino ti ayanyo ita? Nabayagen a sinapsapuldakayo. Nangruna ken ni Lola. Kailiwnakayon a makita. Diosko, diak la impagarup nga agkitakami pay iti amak. Nga uray iti social media laeng. Oh, agyamanak unay, Apo. Ti nasayaat, diak pay la ibagbaga ken ni Lola ti maipapan ken ni Tatang. Tungpalek ti saritaanmi iti amak. Ta sorpresaenmi ni Lola. Apag-isu, nalpasen ti pinaaramidko a balay ni Lola. Asikasuekon dagiti yawidko idiay Pilipinas. Ta agawidakon. Nana Linda, a? Ayanyo? Nana Linda! Adda itedko a suman! Nay, awan sa met ditoy balayda. Ngem, nakalukat met ti ridaw. Nana Linda, a? Ayanyo ngay? Ha? Nana Linda, addakay met gayam ditoy likud ti ridawyo. Apay a nagiddakayo dita ngay? Ay, sus, agar-areng-eng laeng ni Nana Linda. Ay, bagkatakon, ta itaraykon idiay ospital. Ket, kumusta ni Lola, Mang Inso? Diak pay nakita, Angel. Ag-agasan dagiti doktor. Ay na, marigatan nga agangas idi intarayko ditoy ospital. Naataken sa. Diosko, ni Lola. Diak kayat a matay ni Lola, Mang Inso. Ikararagtayo, a, Angel. Ket ayanmon ngay? Inton bigat pay ti flight ko. Ay, kunak no on the way kan. Kunak no madaman ti panagtayab ti eroplano. Basta pakikitayo ni Lola, a. Pakibagayo koma kadagiti doktor ta asikasuanda a naimbag. Kumusta ni Lola, Mang Enzo? Ay, awan. Alanganin san, Angel. Ha? Ania't kayatyo a sawen? Ania nga alanganen? Alanganin sa a mayawid ita. Inton bigat kano pay. Ha? Awanen ti rumbeng a pagdanagam. Ta naispalen ni Lolam. Ha? Agyamanak, Diyos ko. Naimbag a ta naitarayko a dagus iti ospital. Nai-slight atake kano. Ngem saan a grabe, Angel. Agyamanak, Diyos ko. Angel, apok. Ay na. Kailiwka unayen, apok. Lola. Agyamanak ta awan dagas a napasamak kadakayo. Naayat a talaga ni Apo Dios. Inatkanna ti kiddawko a makita ken maarakopka manen. Patpatgenka unay, apok. Patpatgenkayo met unay, Lola. Agsaganakayo, ha. Agawidtayo itan. Igatangankayo iti wheelchairyo. Tapno saankayo a mabannog a magna. Agimbalay iti daytoy. Apay nga addata ditoy, Angel? Oh, adtoy ti kartib, Lola. Kartibenyo ti ribon ditoy ayan ti ridaw. Ha? Agimbalay ditoy aya? Apay a pakibianganta a karkartiben dayta dekorasionda dita ridawda? Maungtanta? Saan, Lola. Siak ti makaammo. Basta kartibenyon. Siguradoka? Wen, Lola. Alan. Sige ngarud. Adda ita. O, sige. Lukatanyon ti ridaw, Lola. Sige. Ala, sumrektayon. Iduronkon ti wheelchairyo. Sumrektayon iti kabarbaro a balayyo, Lola. Ha? Balayko nga! Sagutko daytoy a balay kadakayo, Lola. Para kadakayo. Ania? Ay na, apay a dimo imbagbaga nga adda gayam kastoy a balay ditoy? Sa pay nagpintas a balay daytoy? Wen, Lola. Balayyo daytoy. Ay na, apok, agyamanak. Ngem napatpategka latta kaniak, ngem ti nainmaterialan a banag. Isu a dinakon panawan, wen. Wen, Lola. Promise. Ken saan la a dayta. Adda pay maysa nga agur-uray a sorpresa para kadakayo. Mapantayo iti siled. Iduronko manen ti wheelchairyo, ha? Sige. Ala, lukatanyo ti ridaw ti siledyo, Lola. Wen, apok. Nanang! Asino? Aaron! Sika kadi daytan, anakko? Wen, Nanang. Siak. Patpatgenkayo unay, Nanang. Ket pakawanendak koma no itaak la nagpakita kadakayo. Anakko. Nabayag nga inur-urayko ti panagawidmo. Nabayag a sinapsapulka ngem napnapana. Kailiwka unay. Kailiwkayo met unayen, Nanang. Adu ti nagdalanak iti kallabes. Isu a pakawanendak koma no saanak a nagpakpakita kadakayo. Idi pimmanawak, nagkatangkatangak, naigumonak iti bisio. Agingga a naibaludak. Ngem kalpasan ti adu a tawen, nakaruarak. Adda nangtulong kaniak a nakapan iti abroad. Ngem iti kaaddak idiay abroad, daksanggasat. Ta nakatumpongak iti nauyong nga amo. Isu a diak makaawag ditoy Pilipinas. Agingga nga immakarak iti nagtrabahoak. Kaasi ti Dios, nakatumpongak met laengen iti nasingpet nga amo. Nagurnongak. Isu a nagawidakon. Anakko aya, dikan pumanaw. Wen, nanang, dikayon panawan. Asikasuenkayo. Kabayatan ti panagbaketyo, pagulidanankayo nga ina. Nakasingsingpetkayo unay, nanang. Lola, makipagnaedkamin ken ni Tatang ditoy balaymo, ha? Sasawem met a balayko, apok. Balaytayo a tallo. Ikarik, Lola. Saankayon a panawan. Ditoyen ti pagtrabahoak. Agtalinaedkayo ken ni Tatang ditoy balay. Bantayannakayo ni Tatang. Ket siak met ti mangged iti para iti pagbiagtayo a tallo. Ay na, agyamanak, Angel, apok. Sika ti impaay ti Dios a sungbat dagiti arapaapko iti biag. Ti ammok, agnanayonen ti panagrigrigatko, ti panagsaksakripisyok. Ngem naayat unay ni Apo Dios, ta pinatganna amin nga inkarkararagko. Patpatgenkayo unay, Aaron, anakko. Angel, apoko. Ipatpategdaka met unay, nanang. Nakarkaro pay ti panangipategmi kadakayo, Lola. Daytoyen ti subad ti adu a rigat a panagsaksakripisiyoyo iti kallabas. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan a napauluan Ti Sakripisio ni Nanang. Ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agyamankami.